Mayonnaise and tomato, or dunk it in a dip. You're even great plain with a glass of milk. Crack it, stack it, snack it up. Punjas Snack Crackers, number one. Snack it up with Punjas Snack Crackers. Pick up a pack today in a store near you. Viti Card e kena dau kina mai na bisinisi lalai ki na bisinisi lelevu. Vakarautaka o Viti Card na online store, sega ni saumi. Mo rawa ni volivolitaki e Viti, rawa ni sosomi ena M-PAiSA kei na credit card. Kau sara ga na nomu iyaya ki na nomu matanivale. Tekivu volivolitaki nikua vei Viti Card. Sikova na vodafone.com.fj/VitiCard ena kena tukutuku matata. Conditions apply. Sa dua dina na gauna balavu ni kena cici tiko mai na noda veiuciwai kei na waitui na dinicavu na Yamaha. Ka sa tiki sara tu ga ni noda bula na dausalawai ena veisiga. Na dinicavu na Yamaha e vakadinadinataki ni dini nuitaki, kaukauwa ka bula balavu. Me vaka na 15 na horsepower, 25 na horsepower, 40 na horsepower, 60 na horsepower kei na 75 na horsepower. E rawa tale ga ni volia vakadinava ni dua ga na tamana na Vinod Patel. Na dinicavu na Yamaha e veivotayaka na noda vanua ko Esco Motors. Ui, tyres makawa, kavalala, qa ni bilo, ra dau vakasuci kena namu. Oi, taciqu, na cava cakava tiko? Era dau vakasuci kena namu ena loma ni container. Ra vakavunu tu ga na denki. Au sa qai vakagalalataki ira kece. Oi, nanuma vakatau namu. Se kuvui, baleta me kakua ni kati iko na namu. Kevaka o lualua, mosi na ulu, mosi na yaloka ni mata, momosi na masela, na isema ni yago, sega ni via kana, sikova sara na valenibula voleka duadua. Ia sa vinaka, ni bula vinaka na turaga na marama, cauravou na goneyalewa, ni sema tiko mai na siga levu vinaka nikua. Noda gauna vakarautaki ena Vakarimalamala, na ulutaga ni Siga ni Mate, dodonu me keirau veitalanoa vata kei Talatala Sekope ena vuku ni osooso vakacakacaka ena vuku ni lotu i Jisu Karisito ena noda vanua, eda na mai sema tiko kina ena siga levu vinaka nikua. Au kerei i kemuni ga na veiwekani ena vanua cava ga ni vakarorogo mai kina ena vuku ni tukutuku buta katakata ni bera noda veitalanoa ena siga levu edaidai. Da vakarorogo tiko na macala ni veilewai ka vakayacori tiko na koro turaga i Suva ena dua na gauna lekaleka qo, sa na oti ga oya. Sa da na sema sara tiko ena vuku ni noda ulutaga ni veitalanoa na Siga ni Mate. And I just got to let you know how much I need you. With us, we'll have more at 1 o'clock. Massport Barbecue, Ashton kei na JBL Coolers. Ni vinaka noda vulagi ena Vakarimalamala ni siga levu nikua, i marama Dikonesi, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Kerekere, rawa ni o ni vakamacalataki kemuni mada ga vakalekaleka vei keda ena siga levu nikua. Vinaka, na yacaqu ga o Lavenia Koroi, kau veiqaravi tiko ena Suva Methodist Primary School ena gauna oqo. Ni marama ni vei? Au marama ga ni Nawaca, Dama mai Bua. O, bula re, na wekaqu, vinaka vakalevu sara. Macawa bibi sa toka e matada na gauna oqo, daru sa na tekivu sara vakatotolo sara na ibalebale ni siga ni mate. Rawa ni o vakamacala mada kina vakalekaleka vei keda. Vinaka, na balebale ga ni siga ni mate. Balebale ga ni siga ni mate, na noda mai vakananuma tiko ga na nona solia na nona bula na Gone Turaga o Jisu Karisito, me mai mate ena vukuda na tamata ivalavala ca, me rawa kina ki vei keda meda rawata na bula taucoko se na bula tawamudu. A sa na kena ibalebale. Vinaka vakalevu sara. Ia, na tikina iVola Tabu, daru sa na dewa tu ena veitikina iVola Tabu eso me daru na vakararamataki tu kina ena siga levu nikua. Ena iVakatekivu na kena wase 3 na tikina e 15, rawa ni vakamacala mada kina vakalekaleka vei keda ena siga levu nikua. Volai toka kina, ia kau na vakaveimecataki kemudrau kei na yalewa, kei na nomu kawa, kei na nona kawa, ena butuqaqia na ulumu ko koya, ia ko na qaqia na bukubuku ni yavana. Vinaka, na tikina oqo, na Vakatekivu na kena wase 3, tikina e 15. Ia na totogi ka soli vei koya na marama na o Ivi, e? Io. Tukuni vua me na butuqaqia na gauna e sa lutu mai kina, se gauna e sa sega ni rogoca kina, se talairawarawa, io, kina vakatulewa ka soli taumada ki vei Atama. Sa mani tukuni vua, io, ni na butuqaqia na ulu ni gata se tevoro, e? Io. Baleta wale ga na nona sega ni vakarorogo, se na nona sega ni muria na vakasala se na ivakaro a soli taumada vua na watina, na vuda na turaga o Atama. Au vakabauta ni tukutuku rogorogo vinaka ya, na veika eso me baleta na noda bula ena ruku ni matanisiga oqo. Ia, ni da veitalanoa tiko ena vuku ni siga ni mate, marama tauvu, marama Dikonesi. Au vakabauta ni sa na draki ni bula ena vuravura oqo, sa dua tale tu na veika eso e solia o vuravura, kei na ibalebale ni veisiga, dua vei ira na siga oqo, na siga ni mate. Veivakararamataki mada vei ira na dau ni vakarorogo, na veika me davo kina noda vakanananu, noda rai, me baleta na siga bibi oqo. Vinaka, na siga bibi qo, kemuni na vakarorogo tiko mai ena yakavi edaidai. Na siga eda vananuma kece kina i Viti na nona mai solia na nona bula. Io. Na Gone Turaga o Jisu Karisito me baleta wale ga na noda ivalavala ca. Koya au sa kaya oti mai cake, ena matai ni noda lesoni se na tiki ni Vola Tabu, ena nona lutu mai na tamata ena matai ni gauna. Nona lutu mai na tamata ena matai ni gauna, koya wale ga qo, ko e solia kina na nona bula na Gone Turaga o Jisu Karisito, me rawa kina vei keda, io, meda rawata kina ko na bula, ko a bula tawamudu. Ia na Aisea 53 mai na 4, tikina e 4 ki na tikina e 6, vakabauta ni vakamacala toka kina na tiki ni vola oqo me baleta tale ga na siga bibi eda sa vavaca ena gauna oqo. Ena vola i Aisea na kena wase 53, mai na tikina e 4 ki na tikina e 6. E toka kina, e volai toka kina, e dina, sa colata ko koya na noda rarawa, sa colata na rarawa ni lomada, ia eda sa vakalewa vua ni sa yaviti ka cudruvi mai vua na Kalou ka vakararawataki. Vakalekaleka sara ena nomu raica na tiki ni vola oqo ena mataka nikua, na tikina e 5, sa vakamavoataki ko koya ena vuku ni noda talaidredre, ka sa qaqi ena vuku ni noda caka cala, sa tau vua na cudruvi, sa vu ni noda veivinakati tale, ia ena we ni kena kuita eda sa vakabulai kina. Vakalekaleka sara, Dikonesi, ena tiki ni Vola Tabu lekaleka oya. Vinaka. Na ibalebale ga ni tiki ni Vola Tabu oya mai na Aisea na kena wase 53, tikina e 4 ki na 6. Na Gone Turaga o Jisu Karisito e mai colata na noda ivalavala ca. Dina sara. Na Gone Turaga o Jisu Karisito e mai colata ka solia na nona bula ena vukuda. Ko na mate e dodonu meda rua mate kina. E sa solia kina na Gone Turaga o Jisu Karisito na nona bula me mai baleti keda kece sara na kai vuravura. E vakabauta ni sa matata tiko vei keda na itukutuku ya ena siga levu vinaka nikua. Au via taro ga vakalekaleka vei, au na lesu tale na nodaru taro ena siga levu nikua i marama Dikonisi. Na veika e lako curuma na noda bula, sa vaka me mai veisautaka tu na noda rai ena vuku ni veika eso eda nanuma meda na cakava se vakananuma ena siga ni mate qo. So sa vakayagataka tu me nodra siga ni kana vata, so sa vakayagataka tu me ra cakava tale tu kina eso na ka ka sega ni davo ena veika vakaivola tabu, me baleta na noda bula na tamata tabusaka yani, ka da semati keda ena vuku ni veika eso e yaco ena vica na udolu na yabaki sa oti ena delana mai Kalivari. Ena veivakararamataki ena veika eso ni sa lako curuma, ena veika eso o ni vulica ena bula ni veiqaravi ena Lotu Wesele e Viti vata kei Rotuma. Vei ira na wekadaru lewe ni lotu, lewe ni soqosoqo lotu, ka sa vaka me davo cala tiko ena veiyabaki sa oti na veika eso era sa tuvana me baleta na siga bibi ni mataka. Me vakalesui tale mai na nodra vakanananu, ke rawa ni dua kina na nomuni vakatutu se na nomuni vakasama, me vakararamataki keda kina, se me bolei ira kina, se me bolei keda kina ena siga bibi ni mataka. Vinaka, ko na rai ya, e? Matai, ena noda Viti ena gauna edaidai, eda sa dau vakayagataka tu na siga ni mate me siga tu ni soqo, siga ni sota vata, siga ni soli, siga ni boga. Eda sa guilecava kina na siga bibi qo, na kena inaki ni noda vakananuma tiko ga na nona mai mate na Gone Turaga o Jisu Karisito ki vei keda kece sara. Tabusaka yani na tamata kece sara ena dela ni vuravura oqo, me rawa kina ki vei keda meda rawata na bula. Me vaka au dau vakamacalataka mai vei ira na gone mai koronivuli, Easter is not about Easter bun or Easter egg. E baleta duadua ga na kauveilatai Jisu Karisito. Meda rai cake ki na kauveilatai Jisu Karisito, meda vakadinadinataka ni o keda eda tamata ivalavala ca, ka da vakavinavinakataka na Kalou levu oqo ni solia na nona bula me baleti keda sara ga. Ko na mate e dodonu me daru a mate kina. Ko na rarawa e dodonu me daru a rarawa kina. Ko na kana kuita e dodonu me daru a kana kuita kina. E mai colata kece sara na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka da na vakananuma tiko ena siga ni mataka. Dina sara, vakabauta ni totoka vakaoti na itukutuku lekaleka me baleta na siga bibi ni mataka ena siga levu nikua. Na Same e 22, na tikina e 1 kei na 2, e toka kina na domo ni sere, vaka toka na kena itukutuku. Noqu Kalou, noqu Kalou, ni sa biuti au ena vuku ni cava? A cava ko ni sa yawa kina, ka sega ni vakabulai au, se rogoca na vosa ni noqu vutugu? Noqu Kalou, au sa tagi ena siga, ia ko ni sa sega ni rogo mai, kei na bogi tale ga, ia kau sa sega ni vakacegui. Rawa ni vakamacala mada vakalekaleka vei keda ena Same 22, na tikina e 1 ke vata kei na 2 ena siga levu nikua. Vinaka. Na Same qo na Same nei Tevita. Io. Na nona tagi na qase qo se na turaga qo, na cauravou qo o Tevita. Noqu Kalou, noqu Kalou, noqu Kalou, ni sa biuti au ena vuku ni cava? Ena vuku ga ni nona talaidredre, na nona yali mai, io, na cauravou qo o Tevita, eda kila ni cauravou rogo levu sara. Na kena itukutuku, na kena italanoa. Na kena italanoa. Ia, ena Same 22 qo, na nona tagicaka tiko na cauravou qo, noqu Kalou, noqu Kalou, o ni sa biuti au ena. Sa kila o koya, sa vaka e vakila o koya ni sa yali vei koya na kaukauwa ni Kalou. Sa vaka e vakila o koya ni sa yali vei koya na serau ni Kalou. Ka sa mani kaya kina qo o koya, noqu Kalou, noqu Kalou, ni sa biuti au ena vuku ni cava? E taro tiko na tiki ni Vola Tabu ya, e? Dina sara. Ia ni daru dewa ena imatai ni vola nei Pita, ena kena wase e 2, na tikina e 24, vakabauta ni tiki ni Vola Tabu rogo levu vei keda, daru rogo vakawasoma, ena rogo tale beka ga ena siga ni mataka ena veivalenilotu eso ena noda vanua. Vaka toka qo na imatai ni vola nei Pita, ena kena wase e 2, na tikina e 24. O koya ga, vakai koya ga, ka colata na noda ivalavala ca ena yagona ena kauveilatai, meda mate tu ki na ivalavala ca ka ia na ivalavala dodonu ena noda bula, ia sa we ni kena kuita dou sa vakabulai kina. Tiko Nesi, rawa ni vakamacala mada na tikina ya, ni da nanamaki tiko ena vuku ni Siga Tabu bibi ni mataka vei keda ena siga ni mate. Vinaka. Na tikina oya e vakadinadinataka tiko na qase ko Pita, e? Na kena kuita wale ga eda vakabulai kina na dela ni na kai vuravura. Se o keda na tamata, tabu saka yani, tamata ivalavala ca e dela ni vuravura. Kevaka e sega beka na kuita oya, eda sega ni vakabulai na kai vuravura. Dina sara. Ke mala sega wale ga ni kuita. Na veika kece e yaco vei koya ena delana mai Kalivari, laucoka, vagunuvi ena waiwiwi, vakaisalataki ena isala vakavotona, lauvako kina kauveilatai, na veika kece ya, me colata tiko beka na noda iVakabula ena vukuda na tamata ivalavala ca. Dau Nesi, na cava mada e wasei keda tani mai vua na loloma levu ni Kalou se na loloma i Jisu Karisito? Vinaka. Na noda, dua na ka e wasei keda tani mai vua. Eda lako kila vaka me yali mai kina, e tu beka ga na nona loloma, io keda ga vaka me da yali mai ena loma ni bai ni veivakalougatataki ni Kalou. Na cava beka ya, e Tiko Nesi? Na levu duadua ga ya na valavala ca, e? Valavala ca. Na ivalavala ca ga ko e tawasei tani mai, tawasei keda tani mai vua na Kalou. Na ivalavala ca duadua ga. Ko eda calata kina na nona veivakalougatataki, eda calata kina na nona veivakarautaki na Kalou ki na noda bula. Ko na kena isoqoni kece ya sa qai mai tini ena delana mai Kalivari. Delana mai Kalivari. Donu vakavinaka. Ia, ena ni daru dewa tiko, motu lekaleka na nodaru veitalanoa ena siga levu nikua, ena porokaramu mai tawana tiko na nodaru vakarimalamala ena siga levu nikua. Daru sa na dewa ena Roma na kena wase 5, mai na 6 ki na ika8 ni tikina, vakabauta ni tikina rogorogo vinaka vei keda ena siga levu nikua. Ni sa mate na Karisito me nodra isosomi na tamata ivalavala ca, ena gauna sa lokuci e liu, ni da sa malumalumu tiko. Vaka toka na tikina e 7 vei keda ena siga nikua. Ni sa sega beka e dua me mate me isosomi ni tamata yalododonu, ia ka sa dua beka na doudou, sa doudou me mate me isosomi ni tamata dauloloma. Ia na Kalou sa vakatakila na nona loloma vei keda, ni sa mate na Karisito me noda isosomi ni da sa tamata ca. Vakabauta ni tikina rogorogo vinaka vei keda na siga levu nikua, na veika e baleti keda kei na iserau ni Kalou levu oqo kei na Luvena o Jisu Karisito. Ni vakamacala mada kina vakalekaleka, Dikonesi, ena siga levu edaidai. Vinaka. Na usutu duadua ga ni tikina oya, Christ died for us when we are powerless. Io. Ni da sa malumalumu, ni da sa yali beka vei keda na kaukauwa, ia na Kalou e mate ena vukuda. Ena vukuda. Koya e vakaukauwataki keda tale, solia tale vei keda dua na kaukauwa vou, solia tale vei keda dua na bula vou, me rawa ni liutaki keda yani. Io. Da rawa ni kila tiko na inaki ni nona mai mate na Karisito, sa baleti keda ga na tamata ivalavala ca, tabu saka yani ena dela ni vuravura. Na Maciu na kena wase 10, vakabauta na 33 kei na 34 volai toka kina. Ia ko koya yadua ena cakitaki au ena matadra na tamata, au na cakitaki koya tale ga ena mata i Tamaqu ko sa tiko mai lomalagi. Dou kakua ni vakasama niu sa lako mai meu kauta mai ki vuravura na veivinakati, au sa sega ni lako mai meu kauta mai na veivinakati, a iseleiwau ga. Rawa ni vakamacala mada kina vakalekaleka ena siga levu nikua. Vakabauta na Maciu na kena wase 10 ka, Marika na kena wase 10. Maciu na kena wase 10, 33 ki na 34. Au vakabauta ni na vakararamataki keda tiko na itukutuku ya ena siga levu nikua. E dua tale ga na tikina rogo levu i Dikonesi. Na Joni 3:16. Vakabauta na John 3:16, vakabauta na levu era wilimusutaka na veivalenilotu na tikina ni Volatabu oqo. Ka talei ni da rogoca ena veika eso e lako curuma na noda bula kei na noda sarava tu na loloma levu ni noda iVakabula. Rawa mada ni vakamacala kina na siga levu nikua. Vinaka. Ko na volata, na tiki ni Volatabu ya, e tiki ni Volatabu matata. Ia. Era rawa ni cavuqaqataka na Sunday school. Ira na gone lalai sara. Ni sa lomani ira na kai vuravura vaqo na Kalou. Solia wale ga kina, e dua ga na luvena. Dua ga na luvena. Dua ga na luvena. Me baleti keda ga na kai vuravura. Na inaki levu duadua ga oya me da rawata na bula tawamudu. A sara ga na kena inaki. A sara ga na kena inaki. Maciu 27, 50 kei na 54. Meda na sa vola toka ga na noda iVola Tabu i Dikonesi, ia ko Jisu ni sa kaci tale ena domo levu sa qai laiva na yalona. Ka raica sa sei rua na ilati ni vale ni soro mai na tikina e cake ka kauta ki ra. A sa tavuki na vanua, a sa kavida rua na veivatu lelevu. A sa dolavi na veibulubulu, sa vuqa tale ga na yagodra na yalododonu ka moce sa tu cake tale mai. Ia ni sa tu cake tale mai na mate ko koya, era sa lako mai na veibulubulu ka lako ki na koro tabu na lewe vuqa. Ni vakamacalataka mada ga vei keda na siga levu nikua na ibalebale ni tiki ni Vola Tabu oqo na Maciu 27, 50 kei na 54. Ni bera ni cava tiko na nodaru veitalanoa lekaleka ena siga levu nikua. Vinaka, na Maciu na kena wase 27. 27, 50 kei na 54. Ia. He gave us his spirit. Ai? Na gauna sa lauvako oti kina na Gone Turaga o Jisu Karisito, sa icava mai na kena icavacava, sa solia na nona bula, sa solia na yalona. Me sa kaya mai o koya sa oti. Sa kaya mai o koya sa oti. Kena ibalebale ki vei au ni sa oti na nona, sa oti na ka kece. Sa sega ni dodonu me da ivalavala ca tiko ga baleti keda na kai vuravura. Vinaka vakalevu sara Dikonesi, vakabauta ni lekaleka wale na nodaru gauna vakarautaki ena siga levu nikua, ena vuku ni siga bibi ni mataka, vakabauta era sema tiko mai na siga levu nikua, era na vakararamataki tiko, era na boli tale tiko ena vuku ni nodra nakinaki ena veika eso era nanuma me ra na qarava, kei na veika eso e lako curuma na noda bula ena veisiga kece sara. Vakabauta qo dua na siga bibi vei keda na noda tu mada vakadua, ka da raica na noda bula, ka da semati keda yani vua na itaukei ni bula. O koya e lewa na veika taucoko, o koya e vakalougatataki keda ena veika taucoko ena ruku ni matanisiga oqo. Vakabauta tiko ni sega ni dua na ka eda taukena na ruku ni matanisiga oqo, e. Na veika kece eda taukena e isolisoli kece mai vua na Tamada sa tiko mai lomalagi. Ia, nomu itukutuku raraba ni bera me cava na nodaru veitalanoa ena siga levu nikua. Cava e dua na nomuni itukutuku raraba vei ira na dau ni vakarorogo me baleta na Siga ni Mate ena macawa oqo? Vinaka, vei keda kece na lewe i Viti, ena namaka tiko yani, ena na donumaka tiko yani, se da lako curuma tiko yani na macawa ni Siga ni Mate, ka da na vakananuma kina ena siga ni mataka na nona mai mate na Gone Turaga o Jisu Karisito, me baleti iko, me baleti au, me baleti keda kece sara na kai vuravura eda okati me da tamata ivalavala ca. Tukutuku ga au via tukuna ki vei keda ena loma ni yakavi edaidai. Sa ka bibi ga me da raica na kauveilatai, da raici keda, da raica na Kalou, da raica na noda bula, ni sa mai mate oti na Gone Turaga o Jisu Karisito me baleti keda kece sara. Sa ka bibi kina ki vei keda ena loma ni yakavi edaidai, na noda solia tiko ga na noda bula ki vua na taukei ni bula ena gauna dredre, na gauna bolebole eda lako curuma tiko na gauna edaidai. Vakayavalati na noda vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito sa mai mate oti me baleti iko, me baleti au, ena loma ni veisiga sa, na loma ni vica na yabaki sa oti, ka da na vakananuma tiko kina ena siga ni mataka. Vinaka vakalevu sara turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, sa i koya tiko ya na noda porokaramu ena siga levu ni veiqaravi nikua. Dikonesi, vinaka sara vakalevu na nomuni gauna, vakabauta ni tu na osooso ena vuku ni veiqaravi ni lotu Wesele ena noda vanua, Viti kei Rotuma. Sa vakavinavinakataki vakalevu na nomuni gole tiko mai ena siga levu nikua, ena kerekere malumalumu me gole tiko yani ena vuku ni kena vakananumi tiko ga na siga bibi ni mataka, na Siga ni Mate ni noda iVakabula. E vinaka sara vakalevu na nomuni vakarorogo voli mai, qai namaka tale kena ikuri ena macawa tu mai, me yacova na gauna ya, maroroi tiko na bula ena mua ni macawa balavu ni vakacagicagi. Ni kalougata.